Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул укҫа-тенкӗ ӑсталӑхне вӗрентекен центр ӗҫлет. Вӑл ҫынсене нухрат ыйтӑвӗпе паллаштарассипе тимлет. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Раҫҫей Банкӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗпе Сергей Швецовпа тӗл пулнӑ май каласа пачӗ. Тӗл пулура хӑна халӑха финанс пӗлӗвне вӗрентнине ырларӗ. Вӑл киберпӗлӳпе цифра пӗлӗвӗ ҫынна пур енчен те тишкерсе кирлӗ йышӑну тума май панине каларӗ. Паянах Сергей Швецов Патшалӑх Думин финанс пасарӗпе тимлекен комитетӑн ҫавра сӗтелне хутшӑнчӗ.